tänasega lõpeb Eesti esimene eesistumine Julgeoleku Nõukogus. Anname teatud hulga üle Prantsusmaale, seejärel on eesistuja Saksamaa, mis siin Euroopa kevad. Ülevaate sellest, kuidas Eestil maikuus läks, annavad täna välisminister Urmas Reinsalu, asekantsler Paul Teesalu ja New Yorkis liitub meiega ka Eesti alaline esindaja Eurojuures Sven Jürgenson. Et ma annaksingi kõigepealt sõna jäida üle välisministrile. Ma korraks ütlen ka siukse tehnilise poole pealt, et ajakirjanikele, kes ei ole täna meiega välisministeeriumist, te saate küsimusi esitada ka Slido keskkonna kaudu. Selle kood on 70278. Sealt võtan ma küsimusi. Aga kõigepealt välisminister Urmas Reinsalu. Armsad sõbrad, Eesti on üle maailma. Kõigepealt ma tahan öelda seda, et meie rahvusvahelise suhtlemise ruumi inimeste vahetud kõige tähtsam kuupäev on täna 1. juuni, kus on meil taaskord inimeste võimalused Eestisse tulla Schengeni ruumist. See on oluline samm. See on põhimõtteliselt kõikides Schengeni riikides, Euroopa Liidu riikides, teises Schengeni riikides on võimalik Eestisse tulla. Rea No jah, rääkida mingit, rääkida sellest ÜRO asjast nüüd. Sümboli väärtuse üritusega siis toimub homme neljapoolne välisministrite kohtumine meie esimese koronakriisi järel Eestis võõrustatava rahvusvahelise kohtumisega toimub siis tulevikusel Poola Läti ja Leedu välisministrite kohtumine. Nüüd, kui me kõneleme meie julgeoleku nõukogu eesistumisest, siis maikuuga lõpeb ära meie esimene eesistumine ja teine eesistumine, mis lõpeb siis juunis toimub. Peasab väärakus Eesti liigis, aga järgmisel aastal Julgeoleku Nõukogus, et me eesistumine saab olema ka teist korda järgmisel aastal. Kui vaadata seda eesistumist, siis oma vaates anname sellele täielikult maksimumpunktid, mida seda eeldus, et see on tunnustus Sven Jürgensonile, oma nii meeskondale, samuti meie Tallinnas. Eesti on suutnud täies mahus täita sellises ülemaailmises kaos ja logistiliselt täies mahus täita eesistumisega seatud kava. Me ei pidanud ühtegi teemat, mis me seatsime keskseks tõmbame päevakorrast maha ja suutsime täies mahus täita. Teiseks, ja ma usun, et see oli kõnekas, et just nimelt Eesti eesistumis ajal maikuus taastus Julgeoleku Nõukogu normaalne töörütm.
mis tähendab regulaarseid kohtumisi, nad leiavad aset küll distantsilt, aga need kohtumised leiavad aset, julgeoleku nõukogu funktsioneerib täies mahus. Ja mis oli oluline, me ei mida julgeoleku nõukogu ära päästetud, see jallesse. Kui see sisuline ka erikaal meie julgeoleku nõukogu eesistumisele oli see, et digitaalsete vahenditega me suutsime ÜRO ajaloo kõige ulatuslikumad julgeoleku nõukogu formaadis toimunud üritused korraldada. Siin oli ka oma paradoks selles, et kuna osalejad ei saanud kohale tulla, siis oli tegelikult teistpidi oli see ka võimalus neid paluda siis distantsilt osalema ja see on kindlasti oli neile võidi hõlpsam kui füüsiliselt nõukogu tulla. Aga me suutsime seda teha tehnilises mõttes tõrgeteta ja teiseks me suutsime ka sisuliselt läbi viia need avatud arutelud, mida ma olen silmas tähtsündmus 8. mail teise maailmasõja lõpu tähistamine Euroopas, teiseks arutelu küberjulgeoleku valdkonnas. Arutelu küberjulgeoleku valdkonnas, mida siis Eesti poolt on kus tegi ettekande meie peaminister, oli pretsedenti loov rahvusvahelises õiguses. Võib öelda, et nii-öelda lähte või tõuke kohti rahvusvahelise tavaõiguse koondumiseks ja kujunemiseks, mis puudutab rahvusvahelise õiguse põhimõtete kaitset küberruumis ja küberrünnakute kontekstis, et selle me Eesti minu hinnangul lõi selle lähte platformi ja mis on hästi oluline lõvi osa riike, kes selles küberjulgeoleku arutelus osales, möönis selgelt seda, et ei ole olemas, ei saa olla eraldi terviklikku käsitlust riikide suveräänsusest ja agressioonist riikide vastu küberruumis ja tavaliste relvadega või tavalise jõukasutus. See on meie jaoks äärmiselt oluline. See on meie jaoks tõuke koht rahvusvahelise õiguse kujundamisel küberruumis. Teine koht, mis puudutas nüüd... Mida sa nüüd tahad küberruumi ja nüüd päris ruumi ära segada oma vajale? Ei olnud suuk. Mitte üksnes ajalooprobleemide mälestamine, ajalooga tegelemine. Sest meie jaoks oli just nimelt kese sellel üritusel õppetunnik, mida inimkond on siis omandanud. 75 aasta jooksul neid õppetunde teise maailmasõja lõpus ja me juhtisime selgelt ühemõtteliselt tähelepanu, mida tegid ka meiega palju. Tallinna foorum, kus mälestati teise maailmasõja lõppu Euroopa territooriumil. Minu hinnangul sellega kukkus ka läbi või sai tagasilöögi Venema soov või käsitlus kujundada vale või võtsi ajaloo narratiiv. See ei jäänud maksma nende sündmuste kontekstis. Ja ning selgelt ei kõlama mõte, et Ida-Euroopa jaoks, meie riigi jaoks ei tähendanud teise maailmasõja lõpp, lahingutegevuse lõpp Euroopas suugi vabadus. Samuti oli oluline, et Eesti suutis olla hea arbiiter. Siin on selgelt tunnustus meie suursaadik Sven Jürgensonil tema tiimile. Me oleme usaldusväärne arbiiter, kui on julgeolekunud, seda on öelnud ka meie lähedasemad partnerriigid. Me oleme suutnud moodustada koalitsioone, otsuste ja seisukohtade kujundamiseks. Me oleme suutnud ühisseisukohtel tegutsema. Nüüd väga kõnekad olid mitmed niisugused südamete murdmise hetked, pingelised hetked. Üks küsimus oli seotud kahtlemata sellega, et nii-öelda vastusammuna sellele, et Eesti algatas märtsis Krimmi annekteerimise arutelu julgeoleku nõukogus viis selle läbi, siis Vene Föderatsioon korraldas meie esistumise ajal, et on see õigusliik, mitte siigine seda teha, siis korraldas oma arutelu, mille narratiivi keskmeks oli tegelikkuses sisuliselt Krimmi annekteerimise õigustamine ja olukorra üle siis Krimmis arutelu. Ja Eesti selgelt, Eesti eesistujana mõistis selle aktsiooni hukka, selle ülikse hukka oma olemuselt. Ja samuti meie seal ei osalenud, meie üleskutsele ei osalenud seal ka Ameerika Ühendriigid ja Ühendkuningriik. Teine oluline teemade ring, mida esile tuua,
oli see, et me suutsime teha tõhusad koostööd Euroopa Liidu liikmesriikidega. Võib öelda, et on üsna unikaalne olukord, mida ma arvan väga pikka aega ei juhtu, et nii suur hulk Euroopa riike on hõrvuti julgeoleku nõukogus. Me suutsime julgeoleku nõukogus Euroopa Liidu tasemel teha kolm eraldi, Euroopa Liidu riikide poolt teha kolm eraldi avaldust. See on kindlasti ka Euroopa Liidu koostöö jaoks oluline platvorm. See on ka meie huvides pikemas vaates, ka Euroopa väikeriikide huvides, kellel ei pruugi olla julgeoleku nõukogus oma liiget, siis Euroopa Liidu poliitiline platvorm leiaks väljenduse julgeoleku nõukogus. Väga pingeline arutelu, mida Sven Jürgenson kindlasti avab elegantselt lähemalt, oli seotud küsimusega siis ühend kuningriigi ja ühendriikide poolt soovika käsitleda Hongkongi seaduse küsimust siis, mida Hiina on menetlemas julgeoleku nõukogus, oli ka risk, et see julgeoleku nõukogu istung blokeeritakse, siiski oskusliku diplomaatilise tegevuse tulemusena meie viimasel kalendripäeval julgeoleku nõukogu istung läinud reetel leidis aset. Hongkongi küsimustes ka mina tegin osunduse, mis puudutas siis Euroopa Liidu ja ÜRO koostöö arutelu läinud neljapäeval julgeoleku nõukogus, kus siis meie ettepanekul osales ka Euroopa Liidu välisminister Josep Borrell. Nii et kokkuvõttes 23 korral maikuus juhtis julgeoleku nõukogu Eesti. Kõik küsimused, mida me seadsime enda ette varasemas tööplaanis, me saime täidetud. Meil oli ka soov, mida me Eesti juba esimese riigina märtsikuus pani ette julgeoleku nõukogule käsitleda eraldi koronaviirusega seotud ja selle seoseid julgeoleku rahuga. Me suutsime seda teemat adresseerida ja hoida kogu maikuu julgeoleku nõukogu vaateväljas. Viimati läinud nädalal, mis julgeoleku nõukogu läbi peasekretäri kuulamise. Kahetsusväärne on see, et julgeoleku nõukogu ei suutnud resolutsioonini maikuus jõuda. Küsimus on sellest, et miks on julgeoleku nõukogu resolutsioon tähtis. Tähtis on siduva õigusega, see kindlasti oleks saanud tugevama platvormi ka ÜRO peasekretäri ülemaailmsele rahu üleskutsele koronaviiruse ajal. Kuid siin on omaette geopoliitilised vastasseisud ja kindlasti julgeoleku nõukogu teemad, selle teemade ringiga tööd jätkab. Nii et minu poolt ma võin öelda, et Eesti on täitnud eesistumisega need eesmärgid ja see on hea edasiliikumise platform selles väga turbulentses maailma rahvusvaheliste suhete keskkonnas, kus me oleme järgmise aasta lõpuni. Ja ma võin öelda, et selles kuu jooksul on mul olnud võimalus või küll distantsid, aga suhelda sisuliselt kõikidelt kontinentidelt oma kolleegidega. Ja kõikide kolleegide ootus või eeldus on olnud see, et vormis video konverentsidega see sai viimane julgeoleku nõukogu istung, mis toimus julgeoleku nõukogu saalis, oli 12. märtsil ja nädal pärast seda oli suhteliselt tühi, istungid ei toimunud, toimus tehniline vaiksel tasa hakkas nagu töö uuesti taastuma väga tugevalt ja tänuväärselt tööd selle nimel tegib meie eelkäija Dominikaani Papp ja sellele töömeetoditele
või nendele töömeetoditele, mis nagu selleks ajaks kujunenud oli. Seda, et sama mees, mille see lõppes. Väga ambitsioonikas ja ta oleks olnud ambitsioonikas isegi tavaolukorras, kui oleks see toimunud füüsiliselt kohtumine. Ja keeruliseks oli esiteks, et enda huvidest lähtuvalt tegelikult testime lauale selliseid asju, mis me teadsime juba ammu ette, et, selle, et sellega saab keeruline olema. Ja teiseks, kuna need meie eriüritused, millest ka minister rääkis, olid tegelikult ikkagi väga mastaapsed. Ja mis on nüüd need asjad, mis nagu olid keerulised ja me teadsime ette, et on keeruline ja mis lõpuks õnnestusid? No lihtsalt paar näidet. Üks on see, et kui toimus Süüria keemerelvade arutelu, siis me soovisime saada briiferiks või briiferiteks keemerelvade organisatsiooni peadirektorit Fernando Ariast ja omistamismehanismi koordinatsiooni juhti. Ja see oli ette teada, et Venema üritab seda blokeerida, see neile ei meeldi, kuna keemerelvade organisatsioon on teinud keemerünnakute omistamised. Ja venelased üritasid siis oma liitlast Süüriat sellega kaitsta. Aga jälle keerulise töö ja diplomaatiaga suutsime me tegelikult ikkagi selle ürituse korraldada, mis siis, et informaalsena, ehk siis mida siin nimetatakse IIT, ehk siis informaalne interaktiivne dialoog. Samuti on meie tähtsaks keskmeks olnud tegelikult töös pikemat aega kodaniku ühiskonna kaasamine. Ja ka see on venelastele ja hiinlastele natukene punane rett, aga meil õnnestus ka see taastada, et näiteks Bosnia ja Hertsegoviina arutelul oli meil kodaniku ühiskonna esindaja noor naisterahvas kõnelemas. Keeruline oli veel samamoodi hoida eesistujana päevakorras niimoodi, et meie liitlased ikkagi ka oleksid õnnelikud. Venelaste soovi Ameerika vastu võtta päevakorda Venezuela arutelu, mis õnnestus meil tegelikult päris hästi. Ja viimasena tõesti see viimase päeva keerulisus, kus hilisööni sai konsultatsioone ja kontakte hoitud USA ja Ühendriikidega, või tähendab USA ja Ühendkuningriigiga, sekretariaadiga ja lõpuks mängida see sellisena välja, kus ikkagi üritus ja istung toimus, seda hiinlased ei blokeerinud. Ja sai ka Ühendkuningriikide ja USA algatusel any other business punkt Hongkongi teemal ära tehtud. Nii et igati pidi ma ütleksin, et kui töö on taastunud, siis tegelikult üks oluline aspekt veel, mis on töö juures taastunud, on transparentsus, läbipaistvus. Sest julgeoleku nõukogus on kahte sorti üritusi. On avatud istungid ja kinnised istungid. Ja praeguseks on nad mõlemad täies ulatuses tööle läinud ja me oleme saavutanud selle, et kõik avatud istungid on kantud ÜRO veebitelevisioonis üle. Ja selle poolt oleme ka teiste liikmesriikide poolt väga palju tänusõnu saanud. Nüüd nende meie eriüritustega, jah, esimene oli siis 8. mai, kus oli siis 45 ministrit kokku 80 riiki osalemas. Samas lugesid lihtsalt kompartei manifesti. Selle, isegi keeruline on neid sõnu nagu leida, kuidas moodi kajastada seda tagasisidet, sest sõna vaimustunud on isegi võibolla liiga tagasihoidlik, sest seni maani me kuuleme tegelikult selliseid, või mina saan WhatsAppi sõnumeid selliseid, kus öeldakse, kui on mingisugune suurem üritus. Näiteks eelmisel nädalal toimus arengu finanseerimise suur konverents, ja mulle tuli pidevalt WhatsApp sõnumeid, kuidas moodi kõik videokonverentsid tuleks eestlaste kanda anda. Nii et tänu sellele Eesti firmale ka, kes seda tegi nii tehniliselt kui ka kujunduslikult ja igati pidi, oli üritus lihtsalt fantastiline. Ja nagu minister ütles, tõenäoliselt isegi see videoformaat tuli üritusele kasuks, kuna
algselt me tegelikult planeerisime seda mitte ametliku istungina, vaid mida nimetatakse siin kõrgetasemeline avatud debatt, kus siis tuleb kõrgetasemelisi esinejaid ka ÜRO-sse New Yorki. Aga tavaliselt see arv on suhteliselt väike, sest siia reisimine üheks ürituseks on keeruline. Kui aga seda sai nüüd kodus teha, siis mu kujunes üritus ülimalt suureks ja populaarseks. Teine meie eri üritus oli töömeetodite arutelu, mis kõlab küll natuke bürokraatlikult, küll aga on tegelikult ülimalt oluline teema ja Eesti on selle alakomitee eesistuja. Selle eesistujaks on St. Vincent ja Grenadiinid, aga kuna nende eesistumine on alles novembris, siis me soovisime laiemat ÜRO liikmeskonda kaasata kogu sellesse debatti juba varem ja see toimus siis 15. mail. Siis 22. mail oli küber julgeoleku debatt, millest ka minister rääkis, kus osales 60 riiki, ka tohutult suur ja nagu minister ütles, ajalooline, kuna sellises vormis ja sellise rõhuasetusega ei ole küberjulgeolekust kunagi julgeolekunõukogus räägitud ja see on ka natukene kontroversiaalne ja keeruline teema, mis tõttu me otsustasime selle esialgu tuua lauale mitteformaalsena ja nüüd hakkab tegelikult järjest rohkem kübermõistmist tekkima, kuidas küberjulgeolek on ka maailma rahu ja julgeolekuga otseselt seotud tegevus ja see kuulub julgeolekunõukogu lauale. Järgmine suurem ja olulisem üritus oli siviilelanike kaitse konfliktides, kus siis Eesti poolt osales president Kaljulaid ja oli ka mitmeid kõrgetasemelisi osalejaid ja lisaks korraldasime me ka julgeolekunõukogu kohtumise, mitteametliku kohtumise Punase Risti direktoriga. Ja järgmisel päeval siis 28. mail oli ÜRO ja Euroopa Liidu vahelise koostöö kohtumine, kus osales Josep Borrell ja siis oligi meil käes see viimane päev, mis kujunes keeruliseks, nagu ma kirjeldasin. Aga väikene tõrvatilk meie potis on see, et ka meie eesistumise ajal, mis on siis juba tegelikult kolmas eesistumine pärast seda, kui peasekretär tegi oma üleskutse humanitaarseks relvarahuks COVID-19 tingimustes, ei õnnestunud ikkagi julgeolekunõukogul vastu võtta selle kohast resolutsiooni ja möödunud on juba üle kahe kuu ja see kõik on takerdunud suurriikide omavahelisse geopoliitilisse võitlusse kahjuks. Positiivse külje pealt, mõnes mõttes positiivse külje pealt Eesti algatusel tegelikult Eesti ja Saksamaa tegid enda poolse katse sellest ummikust välja tulla resolutsiooni tekstiga, mis oleks siis olnud minimaal, mille sees oleks olnud ainult kõige olulisem ehkseoleku nõukogu ametlik toetus peasekretäri üleskutsele. See resolutsioonina küll ei õnnestunud, küll aga sai tohutul hulgal positiivselt tähelepanu nii teiste riikide poolt kui ka meedia kajastusi. Nii et ka seda aktsiooni tegelikult võiks meie kui Eesti seisukohalt õnnestunuks pidada, kuigi julgeolekunõukogu ise sellega hakkama ei saanud kokkuvõttes. Aga samas, nagu ka jällegi juba mainitud sai, julgeolekunõukogus tegelikult koronaviiruse teema on igapäevaselt kogu aeg laual. Kõige suurem asjan on see, mis jällegi meie algatus oli, kui kõige esimene kord saime me siis algatada selle, et valitud liikmed kutsusid peasekretäri andma briefingut selle üleskutse seisust 9. aprillil Dominikaani Vabariigi eesistumise ajal sellest, kes on liitunud, kus seda rikutakse ja nii edasi. Ja me oleme suutnud selle tegelikult teha juba praegu regulaarseks, nii et eelmisel nädalal toimus meie eesistumise ajal. Samamoodi on selle päevakorda võtnud järgmised eesistujad Prantsusmaa ja Saksamaa ja see kolmik eesistumine Euroopa Liidu liikmete poolt põhimõtteliselt on nüüd asi, millele me oleme isegi nime andnud, see on Euroopa kevad. Nii et ma loodan, et kui Euroopa kevad juulis läbi saab, et siis tegelikult on see muutunud juba niivõrd enesest mõistetavaks, et kõik järgmised liikmed samamoodi seda teemat käsitlevad. Keeruline natuke ka ühe sõnaga, lihtsalt ütlen, mul aega on küll ammu läbi, on rünnakud pandeemia ajal sanktsioonide vastu. Ja see on nüüd asi, mida me oleme suutnud kaitsta tegelikult päris hästi, et kui me räägime sanktsioonidel on oma selge koht,
konfliktides ja rahvusvahelise õiguse rikkumistes ja nii edasi. Ja kui me räägime Euroopa Liidu sanktsioonidest, siis me kõik Euroopa liitlased me oleme kinnitanud ja see vastab ka tõele, et Euroopa Liidu sanktsioonid on väga selgelt suunatud ja need mitte kuidagigi ei takista humanitaartegevusi ja pandeemiaga võitlemist. Ja see on siis samamoodi tegelikult ka selle COVID-i resolutsiooni kontekstis. Nii et see on nagu ka üks asi, millega tuleb tegeleda ja töö jätkub. Ja ma olen nõus, ma arvan, me ei saame väga hästi hakkama. Ja see kiitus on meie tiimidele tõesti nii Tallinnas kui siin New Yorkis. Ja ma saan ainult öelda, et see on lihtsalt fantastiline. Tänan teid. Suur tänu, Sven. Ja nüüd ma läksin sõnajärje üle ka Paul Teeselule, meie poliitika küsimuste asekantslerile. Paul. Ja tere ka minu poolt. Ma tahan ka Sven ja New Yorki tiimi tänada selle väga pingelise kuu eest, mida me oleme koos saanud teha. Ega palju lisada hetkel ei oskagi. Üks mulje, mis on jäänud sellest kuust, on kindlasti see, et diplomaadid ja välisministrid tahavad saada kokku ja arutada ja nõu pidada. No. Kus sa nüüd kadusid oma nõu pidamisega siit? Riikides tulijatel jääb kehtima karantiini põhimõte, mida iga nädal me siis monitoorime, kui vastuvad kolme Balti riigi kokkuleppele viiruse leviku ulatuse suhtes nendes lähteriikides. Ja see puudutab ka siis neid Eesti inimesi, kes võtavad oma reisi sihtkohaks teisi Euroopa riike. Ja seda öeldud, tõepoolest meie eesistamise ajal kõik kohtumised, mis plaanis olid, peeti ka ära. 23. Ja kui noh mõelda, et julgeolekunõukogu umbes 50 resolutsiooni aastas vastu võtab, siis see on täiesti tavapärane juba julgeolekunõukogu töörutiin, mida me suutsime oma eesistamise ajal ilusti ära teha. Ja nüüd on tõesti veel aasta lõpuni 7 eesistujat jäänud. Prantsusmaa, Saksamaa, Indoneesia, Niger, Venemaa, St. Vincent ja Grenadiinid ja aasta lõpetab Lõuna-Aafrika Vabariik. Järgmisel aastal on juba nüüd suvel juunis käesoleval kuul peaks toimuma valimised, millega valitakse 5 mittealalist liiget ümber. Ehk 5 meie praeguses koosseisust lõpetab ja nende asemel valitakse uued. Ja järgmisel aasta eesistamise kalender ka siis formuleerub ümber vastavalt, millised riigid valitakse ja kuidas need tähestiku järjekorras paiknevad. Aga kindlasti saame me see ka järgmisel aastal ühe sellise kuu julgeolekunõukogus ära teha ja võibolla ongi praegu aeg, et mõelda, kuidas kanda edasi neid teemasid, millega me algust oleme teinud. Et ma usun, et küberjulgeoleku teema, mille me päevakord oleme pannud, jääb sinna edasi ja me peame vaatama, kuidas me järgmine aasta seda ise ka edasi kanname.